Agora, tá na barra, mano. Peguei aqui, mas lei. É verdade. Ma igatsen väga oma kodu Pärnu Vallikraavi
今日はこの秋こういう歌かもしれん。もう言ってよ、見たことはないな。赤組ミスターロックです。テイスティのソックスとしてやめないとしてもはい。今日はステラーからショーの皆のエクセラーサマロンのセイスとしてやる。グローラックスとは無計画せなきりあれよ。ゴッホにとてもできるってとした説明言ってよ。ゴッホのダプシャツをのセラーもやる。ウィッケーやつはバイルの割り返し Kohe kui ma saavutus, tõttu hästi ka aegsed eest. Mulga! Mulga, see oli praegu võimatu! Mõtelge, see pudel on olnud vees 100 aastat! Kus? Täna on ka 20. Kus? Jaa, just nimel! Jaa, Pärnu valli ka! See nimel! Minu isa oli ka kaal! Aga kus võtti see? Jaa, kui minu isa jõudel oli Liisa! Võib-olla nende kodu võtti. Mis oma elust eriti rääkinud, aga ma tean, et ta noorepadu seda soovit. See on äkki mõne sahtli võtt. Võtti, uksa võtta jaoks liiga väike. Soomes võttis ta naise ka. Aga äkki mingi salapadu võtti. Ei, mina võtan selle võtme enda kätte, et see kuugi ära ei kaaks. Lasse, kus ta selle pudeli lõikab. Ei lähe nüüd öös, ei lähe külpusakide välja. Mille sasse? Ei, ise olen kohtlane, äkki on kord sees. Ära ole siin arvanud.
Nee, mida te teete? Täitsa põrunud, tulge ära seal! Vaid, naised! Nii, olge vaid praegu, eks ole!
katsuge küll sile. Toda pole ette vaate. Andke minu kätte. Oh, vaadake, see viimis sees on mõnigi paper. Oi, ma ei saa kätte. Võtta ära sina oma järjelate näpudega. Lapsed, Marja ja Maare, võib-olla teine saate kätte. Proovige. Kallis, mäletad, kuidas me sinuga tuttavaks saime? Kultuurimajas oli tantsupidoja ansambelemi mängimise lõpetanud ja Karla ja üksuse viiulid käeksid oma ja siis sa tulid ja hoidsid mu tantsima, mäletad? Ei! Mäletad? Tüdrukud kõik ootasid, et poisid neid tantsima võtaksid. Mitte keegi võtnud! Sina üksuse tulid minu juurde ja võtsid kohe härjal sarvist kinni. Mitte härjal, aga minu. Ja mitte sarvist, aga käest võtsid kinni. Mäletad? Ei, kunagine see ei olnud nii, ma ei mäleta. Isa, kas sa mäletad, kuidas ma tantsusamme harjutasid ja sa küsisid, mis siin toimub? Maja värise. Ei mäleta. Sa ütlesid, et teised poisid harjutavad ikka üksinda. Saaja, valsisamme kui pruut leitud ja abielumist plaanid peas. Mis jäneste paaritamist tantsu sina harjuta? Ahaa, te niimoodi ma võisin küll küsida. Tantsu sai! Laba jalg! Mida? Ei, see on laba jalg. Tantsi lood, see on see, mille järgi me tantsisime. Tule meelde, et kuidas see käib. See on ju külimit! Just, see on külimit!
siia sisse palju ube või siis viljaseemneid ja küllaltki põllule. Seda võis teha alati kõige tähtsam pereliige. Toona kui näiteks mina. Niimoodi vaatakse nüüd seljaga ja auke püsti ja siis suure kaarega. Ikka niimoodi, jah. Suuri kaare, täpselt niimoodi. Jah. Jah. Mida kõrgem kaar, seda uhkem. Kuule vanane, mida sa lorad seal? Ikka mida sa lorad seal? Yeah.
ole kuld. Mulle sinu oma kulla jutuga vaadake, see on kuhasi. Muidugi see on tasku rätti. Oi, vaadake, siia on initsiaali ka kikitud. M-O. Aa, mis sa see siis on? On midagi. Ongi, see on peaaegu kuld. Nii väike juhul. Lõpeta ära see nii. Aa, mis on siis? See on pärl. Jaa, pärl naised teavad. Vaadake, siit on auk läbi. See tähendab, et see on ainult üks pärl terves pikast pärli keest. Mul oli ka kunagi etsatest pärlitest keest. Aga ma kaotasin selle kuugi ära. No kui sa selle kunagi üles leiad, panid kindlasse kohta. Kui õige aeg tuleb. Ma väga loodan. Ma tahaksin selle pärandada sulle, kunnakene. Kui minu emme selle kunagi minule pärandas. Kaare, tee pinti. Armastus, kiri, oi,
kuulda , minu meelest on keel väga palju , lapsed . lapsed , kas teie ei peaks magama minema ? magama peab minema . ei , kuulge , vanaema tegi nalja . pane siia , homme on vaba päev , magame palju tahame . armastuskiri number 58 . minu kallis Mihkel . nüüd on juba 3 kuud mööda saanud , kui me sind merele saatsime . panen siis siinkohal kirja kõik , mis me korda saatnud oleme . siin meie juures on kõik väga rahulik välja . väikesel Maril on küll väike varupats mädanikus . võttis aega enne , kui aru sain , et on midagi viga . aga ta on siiski kogu aeg olnud suureks ja peaks kodutööde . loomadega on raske . talitame lastega nii hommikul kui õhtul koos loomadega . Mari tuleb juba kirjaku lüpsmisega päris ise toime . isegi lüpsid , kui jõudis tema lehetõppe ära tulla . Mardile on jäänud ikka pesadest kana omade korjamine . tänavu , kus tal kätte läheb 2 muna laudapõrandale kulus , oli kohe hulga aega haleda meelega . lapsed küsivad ikka , millal isa kodu tuleb . eile öösel , kui torm puid lõhkus , tundsin suurt värinat oma südames ja mõtlesin , kas sinul ka on mere hirm ? kuidas me veel edasi elame , kui lained sind endaga võtavad ? minu kallis , paneme selle kirja teiste kirja kuulda . kui sa mere koju jõuad , saad ju ka edasi . veel kord on tagasihoidlik küsimus . kui tagasi tuled , kas läheme siis kõik koos tongiga rävalas , nagu lastele lubasid ? sind oma käte vahele võttes armastusega . Liisa , kas aastaarvu juures ? kahjuks ei ole , mitte kuskil ei ole kahju . see on vist väga vana kiri . see kiri on kõvasti üle 100 aasta vana , sest selles kirjas on juttu Revalist . aga Reval muutus ametlikult Tallinnaks alles siis , kui Eesti iseseisvaks sai . oi isa , sa oled 2 jalaga ene . nii ilus kiri . ei tea , miks tänapäeval enam selliseid ei kirjutata . ikka , miks ei kirjutata , muidugi kirjutatakse , aga tänapäeval ei pea kirja nii kaua ootama . ma mõtlen sellist käsitsi ja paberi , nii südamlik ja igapäevane . igapäevane kiri . nojah , sa kuulsid ju , kui ilusasti ta oma argipäeva kirjeldab . no ega see elu ei olnud vanasti nii meelakkumine . Ega vanasti oli elu maal ikka päris keeruline . aga mis sa arvad , et meeste elu merel oli mingi meelakkumine ? Oota , näed , jah , ikka need meeste tegemised , kas need on siis kõige tähtsamad , jah ? oli ju mees peretoitja . mis toitja , kes siin süüa teed , sina olid ? vanasti oli hoopis kogu majapidamine naiste õlgadel . mis toitja , kui sa kuude ja aastate kaupa mööda merd kondad ? no ega need mehed niisama merel konnanud , see oli võitlus elu ja surma peale . Varandust otsisid , aga süüa oskan mina ikka väga hästi teha . tõesti , muna oskab praegu teha 5-aastane laps ka . siin kodus käis võitlus elu ja surma peale . tegelikult varandust ei olnudki . kodu . Suundume ootuses üksteise poole .
muutunud nüüd küll. Analise lõpetas, kui ma väike olin väga palju asju, et ikka peame tegema. No sellised asju ma tegin kohe vulganissi, jah, näed, kuule. Aga mis see on siis? See on tite kõristi. Siia pandi pulgad tegad sisse ja kõristati niimoodi titele. See, et saab minna ka hakkama? Muidugi saab! Sa võid juba neid kohe vaigistama hakata oma tulevaste laste ja... Oota, selle kiire asjaga on nüüd vast ikkagi ka aega. Aga mu ide toredaid asju võid sa puudus loomulikult nikkendada. Sest vaata, kui mehel on kuldsed käed, siis see on ikka suur varandus. Näete, kuidas siiga! Isa, kus sa tegid mulle palju sellisi kõrstid tema väike tittele? Jah, vaatame, mis siin kirstus veel, isa! Vaata, sinu isa oli muidugi kogu aeg mina pidi raamatud ja sest su vana isa tegi küll sulle päris mitmusõigust toredat kõrstid. Mäletad, see on päris isike. Ma ei tea, kolme kuule vaatasid seda kõrstid, ma tõttin kõrstid. Oh, my God.
Thank you.
juba raga, mina tean kõik. Oleme sama käppi seda. Sellega võib õnnetus juhtuda, mis ma suga peale hakkan, kui sul mõni tõttpoodu on. See, mida kui see juhtuda? See nii vaha ja roostas, et siit ei tulnud. No on nii ära pea! Nüüd siis telekonna ei teda kuulata! Mul ei kõik tükid ole. Pane ära see relv, mida sa pühid sellega? Ma ei ole ükskõik, kui vana või roostas riist on. Ikka tuleb pauk! Paras! Sa pead kõikide asjadega nalja tegema. Sa mõtled, et püssige kaugumine, sõda, see on mingi nalja asi või? Mõtlen, et kui keegi oleks pihta saanud lapsed või meie. Te tõesti arvate, et ma ei tea, mis asi sõda on, mida ta teeb. Väga hästi tean. Ma tean, kuidas minu vanaisa sõbe koos perekonnaga pommitamisel surma sai. Kuidas meie kunagine naabritüdruk rahulikult hoovis istudes maha lasti. Kuidas liiga palju meie pere tuttavaid sigerisse saadeti. Väga hästi tean. Antke andeks, kogemata! Vana, kõikud asja. Rahu, rahu, vana mees. We'll be right back.
halli väge on iga mehe ring. Kui vahuvalgeid laineid löövad iilid üle pea, ei pelgu tunne mehe. Ei rajalt eksisam, vaid vabrus seitse süda ja vabrus.
Metsu raamat. See on põnev asi. Ma olen küll väga palju raamatid lugenud, aga sellist raamatud minu silmad näinud ei ole. Mina tean, mida võiks tähendab. See tähendab, et kui sa väga midagi tahad, pead sa mitu korda ütlema või laulma. Väga õige. Minu ema luges mulle kauluitsusid võlusõnu. Varesele varu, harrakale haigus, mustale linnule mure meie lapsa terveks. Kas väritas ka? Ma arvan, et võitas. Ta ei lugenud seda kunagi inimese häälega, vaid naljaka linnu häälega. Ja mina hakkasin naerima ja unustasin varu ära. Vanasti sai loitsudega isegi nõiduda. Ette vaatus, loitsu raamatuga ei või nalja teha. Siin raamatus on väga palju lausumisi, see nagu ole päris nõia raamat. Vanaema, kas sina raamatud üks tead? Muidugi tead, iga naine tead. Oda, las ma tuleb meelde. Mis sõnadega ma teie vanaisa endasse arvuma panin? Saada mulle peigu, silevet ja sivakamad. Anna mulle armastaja, kogujõulist hoolitseja, nägu sanat naljapeigu. No jah, nüüd võtta rohkem ei tule nagu küll nüüd meelda. Kule, sa oled kui nõis! Thank you.
Thank you.
Ja lapsed on palju nooremad kui meie oma. Kuule, vaata, seal pildi taga on mingi tekst. Loe ette, mis seal kirjas on. Pildi enne kodud ära minemist vanamamma Liiso, vanapapa Mihke, poeg Mart naisega Riiega ja nende lapsed. Liisa 7-aastane ja Kaare 3-aastane. Pärnu 1918. Kas on vaata? See ei ole võimalik! See ei ole võimalik! Mis asja? No näete, see 3-aastane Kaare, see on minu isa. Ja see 7-aastane Pika, see on tädi Liisa. Ei ole võimalik. Miks sina siis sellest kirstust midagi ei tea? Isa on juba 3-aastane, mida ta ikka mäletab. Kui me tagasi tulime, oled juba vanavanemad surnud ja mis see 7-aastane Liisa on? Aga kes see vanavanema Liisa on? See on minu vanavanema. Ja näe see vanapapa Mihkel. Ja see on minu vanavanaisa. Kuulge, see armastuskiri, see on ju siis nende oma. Kuulge lapsed, alates vanamamas ja vanapapas olete teie siis ju kuues põlvkond. Vahe! Ja nüüd tähendab, M.O. see minu vanaema Marie. Muidugi, tähendab kõik need asjad, mis siin kirstus on, need on ju... See minu pere vana! Selle vasturetiku pärli ärandan mina meie varjekesele. See on meie pereliikvia. Sellega, selle uuriga on kasustanud Kaarit. No ma ei ütlesin. Ma ei ütlesin, et selles kirstus on kuld. Ah, mis kuld? See on kallim kui kuld.
sai ja kogu seiklus sai tunda. Meil on võimalik uus seiklus käivitada. Me paneme siia kirsti uue asja, meie pere asja. Jaa, meie pere varanduse. Jaa, ja siis laseme kirstu vette tagasi. Mõelge, kui tore on neid, kes selle kirstu jäänegi leinavad. Näiteks 100 aasta pärast. No. Ja teate lapsed, paneme siia kirstu ainult sellised asjad, mis sulle on täna tähtis või armas, et mingit jala ei pane. Jaa, ma tean. Ma võin juba arsa kaisut karu panna. Ma võin ju kallid kaisutada, kui isu tuleb. No, kui ma leidsin enne kirstust vastlad, siis ma panen oma kossi. Enne, kas ma võin? Kui sul kahju ei ole? Ei ole, mul mõni uue panas kossid jalas. Aga päris uued ostad siis oma raha eest? Olgu, las järel põlved näevad, millised jalanud tegelikult peavad olema. Kuule, 100 aasta pärast oled samuti lihtsalt kohad vastlad. Ai! Mina tean, mis mina siia kirstu panen. Oi! Ma panen täna see ajale. Kui on? Mul tuli mõte. Mina panen ajale vahele isa tehtud pärja. See on mulle tõeliselt armas. Aga sa ei pahanda. Ei, miks ma pahandana peaks? Aga mina panen siia kirstu oma tekitud kätte rätiku. Aga mis sa sinna peale tikkisid? No vaata, 100-aastane öö! Mina olen 100-eurose eesusse! Ma panen 10-eurose kooliste nõmi juurde. Muidugi tegelikult ma mõtlesin, et no mis on kõige armsam? Teie lapsed on võitada meile kõige armsam. Aga teeme siis ühe pere foto. Jaa! Ja paneme selle siia kirstu. Nii nagu see eelmine. Jaa! Kaare, et sinu ettevasse. Arvu. Salamused vaimuvad tagasi vahelitesse.
tunge oma soodu ja halastamatu. Sekundite lineaarne jada mind sajandiks. Aeg ise oleks vasutud, kui selle kulgemist ei mõtestaks mälu. Kuidas elada nii, et kõigil meil oleks aeg märgata ja hoida oma arvuse, meenutada neid, keda enam pole. Ainult mälestusi säilitades saab rännata tagasi aega ja kohta, kust me tulnud oleme. Ja ainult nii on võimalik üles leida tee, mis meid homsesse viib.
kõiki 100-aastase laastuse korraldanud ja osalenud. Etenduses tantsisid rahvatantsurühma. Meie valla Eide. A, B ja C segarühma. Tapetiigad, hoiuskuu, tuule tükred, libatse sõstra, kiilin, suvi sõbratari, pärvete, naisrühm Miki Mati, naisrühm Vanilae, kiilingi, sassi sussi, Yeah.
saab töö. Tutusloo kõndes põlve muusika autor Margrit Kits. Täname toetajaid Pärnu linnavalitsus, Pärnuma omavalitsuste liit, kodaniku ühiskonna sihtkapital, Eesti kultuurkapital, Raamo, Toht Marine, Kaitseliidu Pärnuma male, Jaate Renda, Eesti laulu- ja tantsupeo sihtasutus, Pärnu vesi, Paikre, Eesti leivatööstus, Jõulumäe tervise spordikeskus, Pärnu postimees, Eesti tee, Kaukov ja Vendre. Suured tänud! Heliala, Helen Center, Eete Valgus, Kvart Teadusteater ja Paadimees Jaan Andersson. Täname korraldustoimkonda Aini Eski, Kaido Lüü, Kristel Ernits, Kaire Piiroja, Eva Ristimets, Kaili Kõrk, Kõiv Juul, Eli Kallasmaa, Marju Maiske. Täname kunstilist meeskonda, 100-aastase öö, senaariumi ja tunnusloo põlvest põlve sõnade autor, Heine Kirsi. Videokunstnik Arvo Valgma. Valguskunstnik Margus Valgur. Helikunstnik Janek Kivi. Kunstnik Piret Bergman Pusa. Muusika muusikute üldjuht Merike Tekkampur. Tantsijate üldjuht Ulla Helin Menge. 100-aastase öö pealavastaja Kaili Viidas. 100-aastase öö idee autor, tantsurühma juhendaja, tantsuautor ja vastaja ning peakorraldaja meie kõigi kallis Jekaterina Koldots. Te tulite rõõmsalt ja rahulikku koduööd ilusas augustiööd.